Donc, le prochain poète, un autre ami à moi, la moitié de la deuxième moitié de l'équipe d'accueilleurs de la soirée, Monsieur Loup Solitaire. Pas mal. OK. Non, c'est correct. Je vais continuer. Je vais faire quelques textes de plusieurs personnes et je vais finir. Tant qu'à partir des hommages, je vais continuer, mais pas juste à Yvon, à d'autres gens aussi. Il y en a qui le savent, puis il y en a qui ne le savent pas encore. Fait que... Seul. On est seul. Meurt foi dure. Battre nos cœurs, létale déchirure. Cherchant à aimer, retrouver cet état d'amour inconditionné, terrible constat. Rêvant de caresses, hasard d'une journée, trouvant que kermesse, sans seul, essayé. Les gens frôlent obligeamment. Plus quel rôle, quoi faire semblant. On se meurt d'ainsi vivre, car trop peur mourant ivre. Seul contre soi, d'amour rêvant, aucun autre choix. Espérateur espérant. Espéreur espérant plutôt. Non, il n'est pas fini. Seul contre soi, d'amour rêvant, aucun autre choix. Espéreur espérant. Mais senti vivant, en ses bras étreints, cru un moment, amour sans fin. Mais tout n'était que sombre là. On allait sans vivre autant. Qu'emprisonné d'amour quêteur, pour l'éternité meurt notre cœur. Contre tous, seul. Contre tous, contre tout, comme un seul homme. Solitude, bulle. Plus de toucher, jamais. Alors que né de. Meurt seul, isolé par l'effroi. Meurt sous, seul contre soi. Seul dans son cœur. Je vais l'arrêter là, je viens de me perdre complètement. Désolé. Puis à la vapeur. Il disait qu'il l'aimait, mais je sais tout autrement. Son amour n'était pas vrai, fait que ça lui a causé tourment. Il était là à frapper fort, s'arrêter il ne pouvait plus. C'est sûr qu'elle avait tort, puis elle n'en pouvait plus. Elle se disait qu'elle y avait droit, qu'elle devait avoir mérité ces coups-là. Que d'être aimée pour vrai, c'était pas pour elle, pas du tout. Puis là, elle l'a enduré ça longtemps. Subit toute cette violence, ces abus. Aurait aimé vivre autrement, mais pas confiance en elle, sais-tu. De jour en jour, c'était de pire en pire. Il remplirait les cœurs, hein. Fallait même plus qu'elle respire. Il était de plus en plus contrôlant. Il la contrôlait, comme sa chose. Elle n'avait plus le droit de penser, même la tuer à petite dose. Il l'a tuée à petite dose. Fait qu'il a filé blâme. Puis un de ces soirs, il l'a presque tué. L'a crissé sur le trottoir, laissé morte ensanglantée.
Elle s'est relevée, trouvé refuge. La police calée. Je veux pas qu'on me juge. Puis elle a vu des docteurs. Ils l'ont mis sur les pilules. Pour digérer ses peurs, ils l'ont gavé de granules. Sûre, elle s'aimait pas vraiment. C'était jamais aimé. Mais maudit sacrement, il n'y avait pas le droit de la frapper. Fait qu'elle a fait avec. Elle était bien obligée. Aux femmes refuges et défaites, ils ont essayé de la dépoquer. Puis tranquillement, elle s'est remise. Mis des plasters sur les plaies, replacé et redressé sa vie. Mais elle l'aimait encore, c'est un fait. Puis il est revenu dans le portrait. Fait qu'elle a trippé fort. Ça ne vu plus trop si elle souhaitait reprendre avec lui, l'aimer à mort. Mais à cette heure, sûre, elle l'haïssait. Pardonner, elle ne pouvait plus. Il y en aura tout trop fait, si seulement elle avait su. Elle savait quelle victime était. De ce monde d'hommes sans scrupules, de ce que pouvoir mort pouvait. Elle s'enfergeait plus d'un virgule. Fait qu'un de ces soirs, elle l'a attendu à l'usine. Il y avait de la misère à craire. Elle était redevenue fine. Puis au motel, elle l'a amené. Lui, il se pouvait plus. Là, sur le lit, elle l'a attaché. C'était pas pour un trip de cul. Alors, il a bien juste dit tout ce qu'il avait sur le cœur. Qu'il avait scrappé sa vie, puis tout ce qu'il avait de rancœur. Alors, il a mis la gorge sur la gorge le couteau. Alors, il a demandé de s'excuser. C'était pas beau à voir. Ben, le fin est là, j'ai trop de misère à le lire. C'est l'émotion qui rentre en ligne de compte aussi. Là. Je ne sais pas si vous le connaissez, lui, le Padré. Son premier recueil. Comment t'as dit ça? OK. Le jeune homme. Je me sens bien, je flotte, je ne ressens plus rien. Fini la douleur constante. Fini la souffrance de dépérir lentement, en voyant la fin arriver furtivement. Je suis enfin libre, libre de continuer mon chemin. Tout est noir, je ne vois rien. Je ne sais pas où je suis. Est-ce un endroit physique, spirituel? Où tout se passe-t-il dans ma tête? Est-ce que je suis en train de mourir? Est-ce que c'est mon cerveau qui essaie d'analyser la mort, ma mort? Depuis des mois, je suis plus ou moins cloué sous mon lit d'hôpital. Ma vie est une suite de réveils brutaux dus à la douleur, d'examens plus poussés les uns que les autres, et de traitements tous plus inefficaces. Je suis heureux que ce soit terminé. Tant qu'à être ici, autant explorer. Je ne sais pas combien de temps mon séjour durera alors, aussi bien en apprendre le plus possible. Après tout, ça ne peut pas être pire que mes derniers mois de vie. Où est le haut? Dans le noir complet. À flotter, c'est difficile de s'orienter. Aussi bien simplement aller de l'avant. Comment faire? Je flotte, je ne peux donc pas marcher. Puis-je nager? Non, ça ne fonctionne pas non plus. Merde, je veux avancer. Ça a fonctionné. Je me déplace par la pensée. Mais est-ce que je me déplace vraiment? Peut-être que ce n'est qu'une illusion. Quoi qu'il en soit, il ne sert à rien de se poser des questions. Autant continuer.
J'avance depuis longtemps, des années peut-être, ou n'est-ce qu'une seconde. Ici, le temps ne compte pas vraiment, comme avant. Comme les directions, les mouvements et les sens, tout est en perpétuelle distorsion. J'en ai assez. Il n'y a rien ici. Je suis convaincu que j'ai fait le tour de l'endroit. Je suis seul dans le noir. Je n'ai plus faim. Je ne suis plus fatigué. Je n'ai plus besoin de quoi que ce soit. Je m'arrête pour réfléchir un peu. Quelques années, il me semble. Si quelque chose devait arriver, ça arrivera peu importe ce que je fais, non? Je suis peut-être dans une salle d'attente et quelqu'un viendra m'y chercher en temps voulu. Attendre, ce n'est pas un problème après tout. J'ai attendu des années alors que les diagnostics s'enchaînaient. Après des années d'attente, je décide de reprendre mon exploration. Il n'y a toujours rien. En quelques siècles, je sonde l'espace complet qui m'est défini. C'est ainsi que je comprends qu'il y a des limites à l'endroit où je me trouve. Malgré tout, aucune issue. Puis une lumière, enfin. Je me dirige vers elle. Mon attente est terminée. Je quitte ce purgatoire. Alors je touche la lumière. La douleur me terrasse. Merci. Un texte de Réal Lavigne qui est dans la salle ce soir. Salut. Ne sois pas surpris. Dépression atmosphérique. Le tonnerre tonne. Tonnerre détonne. Couché par terre, face contre terre, ton ciel est rempli de rage. Ton ciel te crache des orages. Ton cœur est un cyclone. Ton cœur demande l'aumône. Tu vomis par terre ta vie. Elle tourne ta terre. Elle tourne à l'envers. Il y a un tsunami dans ton ventre. On a tué un ami dans ton ventre. Une folie se cache dans ton œil. Un cyclone crache dans ton autre œil. L'œil du cyclone a perdu la vue. Le cyclone veut mourir au milieu de ta rue. La tornade veut te ramasser. La vie veut te ramasser. La mort veut te ramasser. Tu n'es plus capable de te ramasser. Réal Lavigne. Je vais finir avec un texte de moi. Toujours bien que j'en fasse au moins un. J'en avais d'autres de prévus, mais bon, on va laisser la place aux autres. Laisse-moi seul. Laisse-moi seul. J'en ressens le besoin. Juste le temps d'une chanson. Juste le temps d'écrire un petit peu. Rien que pour échanger des mots avec moi-même. Pas pour longtemps. Je suis solitaire dans l'âme. Tu le sais trop bien. J'ai mes douleurs à écrire. Ça aussi, tu le sais. Mais il faut que je les vive tranquillement. Je trouve pas les mots pour te le dire. C'est pas nouveau, je le sais trop bien. Les mots que je voudrais te dire lorsque je te prends dans mes bras, quand tu te colles un peu. Même si j'ai pas l'habitude de dealer avec ça, la tendresse d'une caresse. Laisse-moi seul, mais va-t'en pas trop loin.
Merci beaucoup. Vous m'aidez à passer à travers.